Ifor Glyn ydw I, a dwi'n ddiolchgar iawn i'r Eisteddfod Genedlaethol am y cyfle yma i dod i'ch plith chi yn rithiol mwyn siarad am y gyfrol hon, Rhwng dau Olau. Yn y gobaith wrth gwrs y byddwch chi'n heidio allan wedyn i fyny eich copi eich hun drwy eich siop lyfrau lleol neu trwy gwales.com yn te. Wel, dyma'r ail eisteddfod rithwyr i fynd dros yn penna ni. Ac yn ystod y blwyddyn a hanner dwytha, mae llawer i brofiad newydd wedi dod i'n rhannu yn y gwisgo masgau a gorfod aros mewn. Dwi hyd yn oed wedi cael y profiad o fod mewn cnebrwng fel petai, ond dros y we. Ond un o'r pethau dwi wedi mwynhau yn ystod y cyfnod clo ydy gwneud tân yng nghefn y tŷ yn fan hyn ar noson braf pan di rwy'n ddim yn cael mynd allan i grwydro'r dre a jyst ista yn syllu ar y fflama. A dyna gefndir y gerdd gyntaf sy'n licio rhannu hefo chi, sef Tân Glyndŵr. Dyma gerdd a sgwennis i yn wreiddiol ar gyfer diwrnod Glyndŵr y llynedd. Dyma hi. Tân Glyndŵr. Doedd heno, erbyn meddwl, ddim yn ddrwg. Cynita nes i hyd y lôn ar ffos cyn gwylio'r priciau tamp yn magu mwg a chwalau fel telynau myd i'r nos. O'r diwedd, chwythais nhw'n gymanfa dan, rhyddhawyd heilwen hen o fol y pren, ac wrth gynhesu'n nghorff ar fflaman gan, cymunais ar gorffennol yn fy mhen. O gwmpas tân fel hwn, mewn oes o'r blaen, datganai'r fflamau awdl newid byd. Synhwyrodd ein cyndadau ffor ymlaen, a gwelaf mae'r un yw'r daith o hyd. Mae ddori yes sy'n dal i'n haros ni yn chwythu tân Glyndŵr i'n halo ni. Wel, mae'r drafodaeth ynglyn ag annibyniaeth yn dechrau magu stem, ond nawn ni mond cael y maen i'r wal os dyn ni'n cydweithio ac yn peidio ac yn brannu. A mae'r un peth yn wir am ni hefo sefyllfa'r Gymraeg. A dyna ydy cefndir y gerdd nesaf hoffwn i rannu hefo chi, sef graen. Ac fyddwch chi'n gweld hwn mewn fersiwn animeiddiedig gan Paul Maguire o Belfast. Os bendith yw clywed weithiau ogla pren derwn y dweud, gorneli brawddegan asion dwt a'r geiriau diledryw yn llyfn dan fy llaw, braint wahanol yw clywed iaith self-assembly, a'i threigliadau flat pack, hyder not included. Mae'r ddau yn gwneud y job. Ond i'r rheliw ohonom sydd rola rhwng y ddau, weithiau'n bring o eiriau mowr posh, neu jyst mynaf i barhau, rhaid cadw'r tools yn loiwr yn fath. Ac onid honna yw ein her fwyaf ni. Nid chwthu'r llediaeth ddi angan i ffwrdd, fel cwmwl blawd llu. Mae'r rhan fwyaf o cerddi yn y gyfrol hon wedi sgwennu yn ystod y 3 blynedd dwytha, ond mae yna ambell un sydd ychydig yn hyn. Mae'r gerdd nesaf yma yn mynd nôl bron i 10 mlynedd. Ond o'n i'n meddwl sy'n addas i rannu hefo chi am bod o'n sôn wrth fynd heibio am yr Eisteddfod. Felly dyma hi, cerdd o'r enw Panad. Mesurais einioes mewn peneidiau. Bu'n styroffom ar faes Eisteddfod ac anghydfod beirniadol y glaw yn codi dafna o brotes brown. Bu'n gysur o thermos mynydd pan oedd gwynt y geian gwisgo pob blewyn a'i liman o rew. A chefais banad, mewn dyfynodau, a oerau heb ei orffan yng ngwres yr helfa bedsit. Wynebais stormydd bywyd, a hwn yn falast yn fy llaw. Dysgais fod panad yn offrwm traws offa, brawdgarwch heb isdeitla. Dyma fydraig dyner yr awen, wrth chwysu cerddi'r nos. A gwn, os bydd panad wrth erchwyn gwely fory, fod y gwen i heddiw arall, a chariad yn parhau.
Mae rhan fwyaf o'r cerddi yn y llyfr wedi sgwennu yn lle ddiweddar. Dim ond 2 ohonyn nhw sydd yn ymwneud yn benodol â Covid a'r cyfnod clo, ond mae yna ambell un arall lle mae'r cyfyngiadau yn rhan o'r cefndir. A dyna'n wir oedd man cychwyn y gerdd nesaf, sef Gwyn fy myd, marc cwestiwn. Dyma gerdd yn ymateb i brotestiadau Black Lives Matter llynedd, ac yn fwyaf penodol i warth Windrush fel mae wedi cael ei alw, lle mae cannoedd os nad miloedd o bobl wedi diodda dan bolisi hostile environment y llywodraeth. Mae'r gerdd wedi gyflwyno i'r diweddar Paulette Wilson ac Anthony Bryan, sef 2 sydd wedi diodda gan y bolisi anynol yma, ond mae hefyd wedi gyflwyno i Amelia Gentleman, sef awdur y llyfr The Windrush Betrayals, sef y llyfr nath agor yn llygyd i'r anghyfiawndera yma. Dwi'n diolch hefyd i'r Eisteddfod AmGen y llynedd am yr ysgogiad i sgwennu y gerdd yma. Fydd yn ymddangos i chi ar ffurf fideo rwan. Gwyn fy myd wrth osgoi'r aflwydd yn gaeth ac eto ddim wrth droedio 10,000 o gama ar gyrion fy nhre. A cherddaf yr hen lwybra a llygyd newydd nes ailafal yn iaith tymhora a medru cyweirio rhwng sgwrs ara y mynydd pell a pharabl sydyn y cloddia. Gwyn fy myd. A dim ond drympit a denydd cloman i darfu ar fy heddwch. Dyna mraint. Ond gall newid ar amrantiad. Achos nid fama ces i ngeni na magu mae fama dwi'n byw hefo'n plant honedig. Sgyn i'n prawf mod i'n Gymro mae fama dwi wedi gweithio bob un o'r 20 mlynedd dwytha. Ond sneb yn fo herio a iaith front fel na, felly gwyn fy myd. A diolchaf na chaim o'n nadu rhag cael yn rhin mewn sbyty, bod yn stamp wedi dalu ers cyn gennu'r sawl sy'n gwaraddu'n i mi'r hawl. Diolchaf na chaim o'n ni swyddo na'n rhoi allan o'n hyd. Diolchaf na chaim o'n alltudio i ddinas sydd ddim yn fy nghofio. Diolchaf na chaim o'n ngharcharu ar gyrion maes awyr gan rhai sy'n gwneud celwydd o myd. Ond, gwyn ein byd pan na allwn gerdded o'r tu arall heibio, pan fo'r rhod yn troi yng nghalon pob tre, a rhodiwn hen lwybra a llygyd newydd, cydroedio drwy'r trwch, drwy fwd y geia, nes cerdded hafa newydd i'n hiaith, nes ailgodi yn amgenach, nes byw mewn lliw, nid gweld mewn du a gwyn. Dwi wedi bod yn ddigon ffodus yn y gorffennol i gyhoeddi sawl cyfrol o gerddi hefo Wasg Carreg Gwalch, a maen nhw gyd wedi cynnwys lluniau, ond dyma'r tro cyntaf i ni fedru cynnwys lluniau lliw. Dyma ambell i enghraifft i chi. Ac felly dwi'n gobeithio newch chi fwynhau y lluniau yn ogystal â'r cerddi wrth ddynnu eich copi wedyn. Ambell waith mae yn handi i fedru dewis llun sydd yn dangos yn union beth sy'n mynd ymlaen yn y gerdd fel yn yr achos yma. Dyma gerdd sgwennis i yn y flwyddyn 2018 ar ôl bod yn China adag i blwyddyn newydd nhw. Ac o'n i wedi sylwi ar y stribedi papur lliwgar yma sydd o gwmpas pob un drws, enwedig yn yr hutongs, sef y strydoedd cul ein ffasiwn yng nghanol Beijing. Dwy lian ydy'r enw ar y stribedi papur yma, a dyma gerdd amdanyn nhw. Blwyddyn y ci, Beijing. Pan fo'r hen flwyddyn yn plicio a phapur y porth yn pylu,
Daw awel I gosi y mylon a bydd cwn yn coethi o bell wrth ffroeni'r gwanwyn. Gwawria diwrnod ysgubor hwtom, tynnu llwch y geia o'r tŷ a chrafu'r hen flwyddyn o'r porth. Dim ond wedyn y ceisiwn dwylian gan y meistr cyfrwys ei inc a chawnt streipio'r ystlysbist a'i neges ffres ar bapur coch. Bendeithion y flwyddyn a fu ar y chwith yn nodli a rhai a ddaw ar y dde, ac uwch ben y drws y neges dair hon, I ffang ffwnsiwn, eith popeth yn iawn. Mae'r flwyddyn newydd yn sychu I thraed ac yn croesi'r drothwy dan gyfarth. Yn ystod yng nghyfnod fel Bardd Cenedlaethol Cymru a diolch I Lenyddiaeth Cymru am y cyfle yna, dwi wedi bod yn ddigon ffodus I gael teithio I sawl gwlad dramor ac mae yna gerddi yn y gyfrol yma sydd yn codi o'r ymweliadau hynny a China, a Lithuania, a'r Almaen ac yn y blaen. Ond mor hyfryd ydy'r cyfle I gael cynrychioli ein hiaith a'n llenyddiaeth ni dros y dŵr, mae llawn gynbwysicad I wneud hynny nôl adra yng Nghymru. Ac un o'r pethau dwi wedi mwynhau yn ystod y cyfnod yma fel Bardd Cenedlaethol Cymru oedd y cyfle I gydweithio hefo artistiaid a ffoaduriaid o Syria. A dyma un o'r cerddi a gododd o'r cyfnod yna. Weldio I Mohammed Carcubi, ffoadur o Syria a enillodd wobr am ei Gymraeg yn mis Gorffennaf 2019. Weldio. Bu hwn mewn llefydd poeth y diawl cyn ffoi, ond bellach mae'n dewino tân creu. Mae'r geiriau newydd yn tasgu nawr fel gwreichion, wedi benni, bant ar cart, ac nid gwneud trailers na Mohammed ger Tregaron, ond asio bywyd newydd fel llen fetel. Ac yn y gwaith, mae'r Gymraeg yn arcio'n llachar wrth i'r boes dynnu masga a thorri bara. Mae Mohammed yn gweithio bellach ger Tregaron, ac un o'r bont, Pontrefendiged ger llaw oedd yn had ci una. Cyn iddo symud I Lundan, lle nath o gyfarfod a fy mam-gi, oedd hi'n byw yn barod. Cymraes Llundain oedd hi, ochr yna'r teulu wedi bod yn byw yn Llundain ers 1886. Ond mae'n debyg mae'r prif reswm pam fod y Gymraeg wedi para cystal yn ein teulu ni ac ymhlith nifer o deuluoedd Cymraeg yn Llundain ydy oherwydd y capeli Cymraeg, ac hefyd oherwydd y ganolfan Cymru Llundain. A pan ddalltis I fod Cymdeithas Cymru Llundain yn dathlu ei chanmlwyddiant llynydd, wel, oedd rhaid sgwennu cerdd I nodi'r achlysur. A dyma fideo honni. By'r Cymru ers canrif yn dawnsio drwy'r ddinas hon. A'i congas tai teras, swing chwil y rhyfal a hwci-cwci'r busnesau llaeth. Eithant yn osgeiddig drwy Baker Street a Villiers Street cyn troedio'i twmpath parhaus yn Gray's Inn Road. Ac yn oes y trilby a'r hetia closh, hel pres ar ddrws Young Wales oedd mam-gi, pan rwygodd docyn nad ci ac yna cyd-stepio oes. Yn ystod gormes y blitz a'r mwgwd nwy llety milwyr fi yma. Ond roedd y ddawns o hyd yn ei rhyddhau. Ddegawd wedyn yn y bwlch rhwng Brylcrym a'r Beehive, byddai'r merchaid yn ymfyddino ar y dde a'i hwynedd yn goch y ddraig, a'r dynion yn hel ar y chwith, cyn symud yn don ar draws y llawr a sgubo'r rhai fi'n gwenu ar ei sgidiau I ganol y ddawns. Byddai'r tiwl o'r taffet a'n troelli a'n had a mam yn ei plith, nes i'r llawr agor I geg eto, a'r clwb yn cysgu. Daeth yn rhoi una wedyn rhwng flares a phase two-tone, a dysgais fod y ddawns yn fwy na hyfforddi traed. Roedd yma wahanol gyweiriau, steddfodau,
drama, cora. Ys i wedi talu ffyd y bara? I gyd yn gymysg ar ein gwyddisa. Ac felly, ymlaen, i'n plant, a phlant ymhlant, cenhedlaeth newydd o chwirthin a rhannu cyfeillach casgeni AmGen. O'r foxtrot i'r twist a'r twerk, mae'r ddawns yn parhau, yn galeidosgop patryma newydd. A lliwiau'r hen wlad yn dirwyn drwyddi yn dragywydd. Mae yna gerddi yn y gyfrol hon i gyfarch sawl sefydliad o Gymdeithas Cymru Llundain i'r Senedd yng Nghaerdydd. Mae yna gerddi i gyfarch neu i gofio enwogion o Geraint Jarman a Llio Rhyddarch i Gerall Lloyd Owen a John Jenkins. Mae yna gerddi mwy personol i gofio am anwyliaid a gollwyd gennyf. Mae yna gerddi cenedlaethol, cerddi rhyngwladol. Mae yna hyd yn oed gerdd i'r hunlyn, ac wrth gwrs, ydych chi wedi clywed yr un am y banad. Ond mae'r gerdd ola, achos mae'n hamser ni wedi dirwyn i ben, mae'r gerdd ola yn un a gomisiynwyd gan Bardd Cenedlaethol Ban y Brycheiniog i'w gerfio ar garreg ochr y lôn yn y parc. Cyn gyflwyno'r gerdd gael ddiolch yn gyntaf i Huw Orwig nath olygu y fideo dwytha, welsoch chi ar un, da chi ar ddyn i gweld, a gael ddiolch wrth gwrs i'r Eisteddfod Genedlaethol am y cyfle. Dyma hi, cerdd o'r enw Bwlch. Bwlch. Llwm yw'r bryniau ym mhob hun. A llym yw awelon y cwm cyhyrog hwn. Arhosa enid, blasar gwynt, wrth gymuno ar cymyla, sŵn rhyedr, ar gan hon, cyn codi dy drem tu ar gorwel, ac ail gymeryd dy hynt.